Salam sejahtera, tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian. Apa kabar semua? Selamat menyertai kursus baru saya, program baru saya. Dan sebelum itu, saya ingin perkenalkan diri. Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Metajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Dan ini adalah program terbaru saya. Jadi sekarang dalam channel saya sudah ada 3 program yang berlainan. Yang pertama itu khusus kepada grammar, mengikut bab-bab yang tertentu, dan sekarang saya dalam program membuat ulang kaji buku saya ini. Sementara menunggu buku saya yang kedua. Buku kedua saya ini grammar juga, 100% grammar. Dan buku ini dua bahasa. Bahagian penerangan nota-nota saya mengajar atau saya membuat penerangan dalam 2 bahasa, in 2 languages, in bahasa Inggris and bahasa Melayu, supaya subscriber saya berasa mudah untuk memahami peraturan grammar. Dan hari ini saya membuat pertama kali saya membuat learn a word, belajar satu perkataan setiap kali. Jadi lama kelamaan kamu akan mempunyai seperti di bank, kita panggil a bank of words. Satu bank di mana kamu simpan banyak perkataan, kosakata, vocabulary. Jadi senang apabila kamu ingin berbual-bual, menulis. Kadang-kadang orang yang masih belum pandai bahasa Inggris, dia mencari-cari waktu menulis atau bercakap. Bagaimana cakap dalam Inggris? Murah hati. Contoh yang baik. Jadi hari ini adalah lesson 1. Saya perkenalkan satu perkataan yang kerap kita dengar. Contohnya orang berasa ingin mengetahui apakah perbezaan, contohnya board, boring, ball. Saya akan perkenalkan satu-satu. Dan biar kamu tengok perbezaan dan bagaimana mengetahui tempatnya ataupun fungsinya. Contohnya yang pertama hari ini, boring. Boring adalah kita panggil adjective. Adjective. Boring ialah adjective yang menggambarkan sesuatu. So boring bagaimana menggunakan. The lesson is boring. Kadang-kadang kita belajar, kita rasa the lesson is boring, membosankan. Atau the movie is boring. Pertengahan marilah kita balik saja. Kita tengok-tengok tidur. Sebab tayangan gambar itu boring, membosankan. Ataupun buku, the novel, the book is boring, membosankan. Jadi di sini yang 3 ini adalah benda, lesson, movie, dan book. Bagaimana dengan ini? Staying at home. Ini activity. Ini benda. Ini activity. Staying at home is boring. Jadi kadang-kadang kita boring lah. Boring maksudnya activity ataupun tinggal di rumah, situasi. Boring. Okay? My teacher is boring, boleh kan tidak? Saya
membubuh bintang. Bolehkah saya cakap my teacher is boring? Boleh. Ini betul. Atau my teacher is a boring person, betul juga. Di sini my teacher is boring. My teacher is so boring. My teacher is very boring. Boleh atau tidak? Boleh. Maksudnya, cikgu saya ini membosankan lah. Maksudnya orangnya, bukan perasaannya. Orangnya ini ya membosankan lah. Ayo, dia tidak ada banyak cerita. Mengajar pun cara dia bercakap pun suaranya wah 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 begitu. Jadi kita dengar kita mengantuk. Ayo, cikgu ini boring lah. Dia tidak berlawak jenaka, dia tidak cakap lain-lain, dia tidak ada informasi-informasi yang boleh menarik minat kita. Jadi perwatakannya, orangnya membosankan, bukan perasaan. Orangnya membosankan, cara dia bercakap, suaranya, gayanya. Ini semua bolehkah kita gambarkan orang itu sebagai boring? Boleh. So tidak salah. He is a boring person. Jadi bolehkah kamu cakap I am boring? Boleh. Orang saya I am boring maksudnya perwatakan saya membosankan. Jadi ramai orang tidak suka berkawan dengan saya. Mengapa? Sebab saya tidak pandai berlawak jenaka. Saya tidak pandai berkomunikasi. Saya pendiam, terlalu pendiam. Jadi orang cakap apa pun saya diam saja. Jadi, orang ini boring. Oke? So ingat, boring artinya apa? Membosankan. Buku, tayangan gambar, sini lesson lah. Waktu kita belajar, buku, boring. Orang pun boleh boring. Orang kita boleh gambarkannya sebagai boring. Boring ialah kata menggambarkan sesuatu. Perkataan yang digunakan untuk menggambarkan sesuatu. Di dalam grammar, boring ialah adjective. Okey, yang menggambarkan situasi ataupun benda membosankan ataupun orang yang membosankan. Orang yang membosankan itu biasanya kita tidak suka berkawan dengan dia. We don't like to sit next to them. We don't like to talk to them because they don't talk. And they don't joke. Dan suaranya mungkin begitu straight saja. Dia bukan naik turun. Waktu dia bercakap tangan pun begini saja. Suaranya rendah. Nada dia rendah. Dan dia tidak ada banyak cakap, tidak ada pengetahuan, tidak ada lebih informasi. Maka kita dengar dia, lama, boring person. Boleh. Menggambarkan perwatakannya, yes, boleh. Bukan berasa. Saya tak boleh cakap he is boring, maksudnya dia berasa bosan. Salah. Saya hanya cakap he is boring untuk bermaksud orangnya membosankan, bukan dia berasa bosan. Salah. Okey, jadi hari ini kita belajar apa? Boring. Boring ialah adjective, sifat nama. Adjective boring ini ialah kata atau perkataan yang menggambarkan sesuatu. Untuk boring maksudnya membosankan. Ia menggambarkan lesson, movie, book, benda ataupun kegiatan staying at home ataupun orang. Tidak semestinya teacher, mungkin father, mother, brother, sister, siapa-siapa saja lah. Sendiri pun boleh. I am a boring person, boleh juga. So my teacher is a boring person, sama dengan my teacher is boring. Or my teacher is so boring, is okay. Alright, jadi hari ini saya habiskan kelas ini dengan peringatan bahawa boring itu digunakan untuk menggambarkan benda
aktiviti dan perwatakan seseorang, bukan perasaan seseorang. You tak boleh cakap I am boring untuk bermaksud saya berasa bosan, tidak boleh. Alright, dan ini saya buat ini semua untuk mengisi masa lapang, masa menunggu buku saya yang kedua keluar. Okay? Dan ini adalah kursus saya, kursus online. Saya akan buka kelas pada 6 hari bulan September. Speaking dan make sentences. Make sentences kebaikannya ialah sebenarnya satu laporan yang kita buat, report atau email atau karangan yang kita tulis, mungkin panjangnya 280 perkataan. 280 perkataan, jikalau setiap ayat itu 7 perkataan, maka 40 ayat sudah mendapat 280 perkataan. Jikalau 40 ayat ini ditulis dengan tepat, dengan betul dari segi kosakata, dari segi grammar, dari segi tanda bacaan, dari segi struktur ayat, maksudnya kepala di mana, ekor di mana, perut di mana, maka kita gabung 40 ayat ini, kita sudah tulis sebuah karangan atau sebuah report atau suatu email. Sebab itu saya memberitahu pelajar, jikalau ingin menulis suatu report atau ucapan atau email atau karangan, mulalah dari sini. Bina 40 atau 50 ayat yang tepat, maka karangan, report, email atau ucapan kamu perfect, sempurna. Dan buku saya, book 1, jikalau ingin menempa atau menyertai kursus saya, order book 1, register for online new class, sila WhatsApp kepada saya 01978782999. Memang buku tidak ada sekarang sebab kita masih PKPD. Selepas ini apabila kilang boleh dibuka, maka buku akan dicetak dan saya akan mengirim kepada kamu. Buat masa ini tanpa sahaja, order first, baru buku itu sampai, I will send to you. Okay? So setakat ini sahaja, sehingga kita berjumpa di video yang lain. Saya akan teruskan dengan ini, vocabulary, supaya kamu mempunyai satu bank perkataan yang kukuh. Maka senanglah dari segi pemahaman, dari segi penulisan, dari segi percakapan, memang akan membantu. Bercakap, menulis dengan betul, dengan menggunakan perkataan yang betul, kosakata yang betul ini. Oke, jangan lupa untuk memberi saya like, share dan subscribe. Oke, dan sehingga kita berjumpa pada video yang akan datang. Jangan lupa untuk WhatsApp kepada saya jikalau kamu ingin membeli book 1, bukan book 2. Book 2 dalam proses, ataupun kamu ingin menyertai kursus saya speaking dan make sentences pada 6 hari bulan September, WhatsApp kepada saya. Oke, sekian, terima kasih.